Tos koj lub npe hu Ab Ntaub no los koj txawj ua paj ntaub yog? Tsis txawj ua li ib thab ham, lam xaws xwb os. Zoo nkauj mus no ne, koj puas kam ua ib ce rau kuv thiab na? Kam, koj yog tias koj nyiam na. Los tiag lauj. Tab sis mas kuv tseem nyiam koj tshab nyiam paj ntaub thiab lauj. Puas yog mas ib thab ham, ntshe nej loj loj siab siab txawj txawj ntse ntse, nej nyiam cov hluas nkauj ntse ntse xwb, peb nyob toj siab li no xwb ntshe nej tsis nyiam peb pob. Ab Ntaub, tsis paub tias lwm tus thab ham lawv nyiam li cas, tab sis kuv tus huam nab thab ham no ces nyiam cov nkauj Hmoob toj siab ntxim hlub nej tiag. Los, yog li ntawd ntshe ib hnub twg tej zaum kuv yuav tau mus ua niam thab ham lawm lauj. Ua niam thab ham ces tau tau zoo lawm. Kuv mus ua thab ham ces kuv xa nyiaj rau koj siv xwb tiag, koj tsis tau teb ua liab li os. Los, txawm yog tau tau zoo es kuv thiaj li xav xav mus yuav koj thiab. Cas txawm sis tuaj txeeb kuv tus hluas nkauj dhuam thiab ne. Ua li mas.